Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Makhe sijongeni kwababa kule veki bebesiphathele ntoni na, siyidibanise nje yonke zonke ezi episode bese sizibukele. Usebenzile ke benanuzwelakhe kule veki, ikhampani yakhe siyayibona uba iyakhula. Uthengile i-trucks, wenza ne-launch ke ubhuti, watshintsha igama lekhampani walitshintsha from Mkhize Trucking wathi yiMkhize Logistics. Congratulations kuye umntana abantu benani uyasebenza. One more highlight ke eyenzekileyo this week, uZwelakhe edibene noBahumi. Ubonile uba ngubani lo utya imali yekhampani, uyibonile uba nguGcwabe edibene needrayiva eziyi-2 aba benza umshikashika, hence imali yekhampani ityeka, iincwadi azibhalansi. So uyibonile loo nto leyo. So uZwelakhe ke uye wazigxotha ezi drayiva zimbini, but ke into ayenzileyo akhange ambonise ubugcwabe uba uyayazi uba nayo kule mix. Uye wapretenda nje as if zezi drayiva zombini ezizenza le nto, akambeka kwi-green light uGcwabe. Uhleli phezu kwestrategy nje uZwelakhe xa ndimjongile mna. Usebenzisa strategy sithi bring your friends close but your enemies close. Gcwabe ufuna umbeka apha kuye esifubeni azokwazi umgada kakuhle. Every move ayenzayo uzawube eyijongile. Inye ke into endinayo benana apha kuZwelakhe, akekho nje umntu umhloniphayo uZwelakhe, bayazenzela nje apha phezu kwentloko yakhe. I mean kwesi sikhundla singaka sakhe sobu-CEO hayi akahlonipheki. Uthe ekwilontshi esebhizi uZwelakhe sathetha esenza isipitshi sakhe, yho nanku uGcwabe esize sokogxutha imayiki wamphushela le ecaleni, watsala imayiki wathetha ngokwakhe, wafaka abantu, wabiza abantwana bakhe wababeka apha efranti. Heyi bethunana i-CEO uyathetha Gcwabe, ngapha wena wenza ezakho. Hayi akamhloniphi nje uZwelakhe, akayihloniphi isikhundla sikaZwelakhe. Ngapha uzisa amagqirha uba azokwenza into zakhe azifunayo ekhampanini, akadlulanga still kwakulo Zwelakhe. I mean uzisa amagqirha uba mawazokwenza ntoni, yintoni le uyazi ikho yaphuthi mawazokwenza ntoni. Nanko ke ndiqwela ngoqasha idrayiva, uthi idrayiva uziqashile. Uziqashe bethunywe ngubani? U-CEO yena uziqashe bedlule kubani? Hayi uyayidreyina nje i-energy uGcwabe, yho uyayidreyina i-energy yomntu. And ngapha naye uMambokazi, hayi andiyazi kwenzeka ntoni naye uMambokazi, akafuni kuqasha indoda kasista wakhe. Ikhona ingxaki ekhoyo ke phakathi koMambokazi nendoda kasista wakhe lo Dlamini. Ukhawuleze watsho wathi akho space ekhampanini. Usazela phi yena bespace ekhampanini? Asikho, utheni angayi kuZwelakhe? Siyazi ke, andiyazi le nto iphakathi koMambokazi nendoda kasista wakhe. Ikhona nje into eyenzekayo kwabo babini, and xa ndithi ujonga usista akekho aware. Yile sesisibini nje siyaziyo, ikhona le nto yenzekayo phakathi kwabo bobabini. I mean usista wakho ucelela umyeni wakhe umsebenzi, awumzameli nomzamela, awutsho uba uzothetha noZwelakhe, ukhawuleze nje athi akho kwa space. Hayi bo, uyazela phi loo nto bakho space? Usebenza kulaa khampani yena, utheni angamsi kuZwelakhe ibe nguZwelakhe ozothi akho space? Inkulu into eyenzekayo phakathi koSilindile nale ndoda kasista wakhe. Kungathi ke kanti wathi sleep nale ndoda kasista wakhe kwazovela uZwelakhe, ukanti uZwelakhe ngumntana wale ndoda kasista wakhe. Ingenzeka naleyo, awusazi into yesitori. Okay, makhe sijonge ke uKhethiwe noMxolisi. Yho I love uMxolisi bethunana ngodifenda unkosikazi wakhe kumamakhe. Yho andancoma ka ndimbona emdifenda. I mean yena akanaproblem uMxolisi uba uKhethiwe ucela uGreen uba makakline yena athini, ibe nguye ozoklina and ude akhuphe imali ke ngaphezulu uMxolisi uba makubhatale uGreen. Uyayazi uMxolisi laa meaning ithi happy wife is a happy life. Lo mama ungena phi yena, uyingenela ntoni into yabantu ababini? Njebe edazihluphe athi gabhu emtshatweni wabantu ababini. Hayi I feel makabuyele kwakhe ngoku. Hayi kwakuthiwe unomzi wakhe awushiye wodwa awuvalileyo, makakhe ahambe ayoklina isigcawu emzini wakhe, ayozihlalela kwakhe, ayeke nje uKhethiwe noMxolisi wakhe baziphilele bazihlalele. Noba uKhethiwe yitrofi kaMxolisi, noMxolisi akanaproblem, yena uyayithanda itrofi yakhe. Makahambe umzali, she overstayed her welcome, makahambe aye kwakhe. Hayibo lo mama ude afune nokwazi uba igrisi uyikhuphe ngantoni kwi-oven. Hayi bo ntombazana,
Kusithiwa oomamazala nje noomakoti abavani zizinto ezinje. Yoba uzothi gabha emtshatweni wabanye abantu. Wawutshatile nawe, yayingubani umntu wayethe gabha kowakho umtshato? I mean umntu ahluphekise umntwana womnye umntu. Waye angamthathi as umntanakhe, ebengavuma yena ngumntanakhe uba makwenziwe kanje. Xa ingaba umntanakhe unayo imali yoba makafune umntu amncedise, makamkele loo nto uba endlini kuklini, endlini kuphekiwe, angahoyi enye into engapha ngaphezulu. And ke sizawukhumbula uba ukhethiwe ukhule kwabo kukho abantu abasebenzayo. Le nto yosebenza akayiqhelanga, uqhele nje uba makwenziwe abanye abantu, yena ancedise apho ancedise khona. And mna ndiyiboni nje i-problem because uhasband akanangxaki naye. Uzifunela nje unkosikazi wakhe abe rayithi, abe happy. Hayi lo mama makakhe agudluke, gudluka mzali. Ifemeli kaBahumi ke guys, really needs to loosen up. Kule veki nje oko ibindidinile, hayi bo aba bazali kudala exolisa uBahumi. And uZwelakhe kwaphaya khona akayindawo uZwelakhe. Inye ke into ezawusuke yenzeke, uBahumi uzawutshuza uZwelakhe, and then utshuza kwakhe uZwelakhe uzawusabashiya apha bobabini ba-endaphe bemluza ke ngoku umntwana abe ezikhethele and ezikhethele indoda. I mean umzali akanawuze akhompithe nendoda bethunani, ukhompyutha nendoda njani? Ngoba kaloku laa nto ayifumana phaa uBahumi anezumnika, myekeni. And ke lo Bahumi nguye umdala kubo bonke, yi-firstborn uBahumi. Babhizi bona bagadane noBahumi, nakuThulu i-bottle girl abamgadanga lo bafana uba bamgade umncinci. Ufumana itshansi yena uThulu yoba yi-bottle girl ahambe ii-clubs, ngoba amehlo abazali kaloku akhonsentreyithe phi emntwini orongo onguBahumi. Makhe sijonge ke also oku kutsalatsalana kukaGcwabe noZwelakhe kusuka phi, kustatheleni. Sizawukhumbula ukuba le khampani kuthiwa yayiqalwe ngutamkhulu kaZwelakhe, meaning ngutata kaGcwabe. Then yena utata kaGcwabe wayishiyela uLasbon ongutata kaZwelakhe, akayishiyela uGcwabe because uGcwabe yena nguye umdala. Sizawuyazi ke kwezinye iintlanga uba iLasbon yiyo efumana amafa, e-inheritha yonke into, izindlu, iilantuza, iimfuyo, iintoni. Yonke into yabazali i-inherithwa yintoni? I-inherithwa yi-firstborn kuthi emaXhoseni. But kwezinye iintlanga zifunyanwa yiLasbon zonke ezo zinto ezo. Nakule ikheyisi utamkhulu izinto uzinike utata kaZwelakhe, then utata kaZwelakhe yena wazithatha izinto zakhe wazinika uZwelakhe. Nantsi into endingayi-andastendiyo, uba izinto zakho uzinika iLasbon son, kule case why zanikwa le khampani yanikwa uZwelakhe ingazange inikwe uMusa? Ndithi uMusa nguye iLasbon son. Why utata kaZwelakhe wayinika uZwelakhe le khampani? Meaning uMusa naye ekuhambeni kwexesha usezawulwa alwele eli lifa because if kufanele linikezwe iLasbon son libhilonga kuMusa not uZwelakhe. Or ke mhlawumbi bajongane uba umntu ozokwazi ukuphatha, ozokwazi ukuyikhulisa mhlawumbi ayinikwa nje noba nguba umhlawumbi utamkhulu wathi esojonga utata kaZwelakhe ngelaa xesha wabona uba nguye ozokwazi uyikhulisa le khampani iqhubekele iye phambili. Mhlawumbi wathi esojonga wabona uba uGcwabe yena akazukwazi uyikhulisa, mhlawumbi ujongwa njalo. And hence nakule case iye yanikwa uZwelakhe and not uMusa because uMusa yayibona nje uzithandela ipati, uzithandela ubumnandi, into yorana ikhampani ayikho nje kuye egazi. Yho hayi guys, kuninzi kwababa, kuninzi nje into eyenzekayo. Kodwa uGcwabe undidinile mna shem, ingathi angakathathi i-leave akangabikho or kuthiwa akekho nje. Yho undidinile uGcwabe. And nomhlaba umfundisa nje umkhuba ombi umhlaba, umfundisa into embi. Umntana uzawukhula nento erongo uba kurayithi uthatha into ongayisebenzelanga, uthatha into yomntu ubusela. Somthanda ke uNhlanhla kule game. uNhlanhla akayingeni nje into yobusela, into uzithandela ubhutiswe. Ndiyamthanda uNhlanhla, ingathi angangabi nalo eli gazi likaMhlaba plus notatakhe. Kuninzi nje kwababa, kuninzi bethunana. Okay, enkosini guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Thank you so much for watching. Until next time, bye bye for now.